Kardom donmarli atum. Lasi pini aphrangsi neli ahin pen isi prekjek mate kachinidam kenangsot rat det aphan isi paklang pon ingtung. Lasi lahenlo donmarli atum, isi pini neli ahin pen apor mesensi ako neli puthot labangso video semar pon thulo. Lasi kopi apotsi labangso semar pon nangkok lake alamthe along pen nanglitum arju pensi chinipo. Lahenlo don atum. Lasi non lom ilitum APHLC aphan, ilitum APHLC aphan nangkarbok Elwin Teron lapen Jotson Bey. Akehai Elwin Teron lapen alangli Jotson Bey, alanglitum. Lasi alanglitum ilitum aphan APHLC atum aphan pusitame ilitum asar J.I. Kathar aphansi lam karbok. Je Sixth Schedule aron abang chokche. Pen Sixth Schedule aron ateng keklem nang kedam nangji, non abangke Sixth Schedule kehangji akam ma lo, avelo. Long-etlo pu Elwin Teron si kaningje. Lasi lahenlo non abangke alanglitum ko-an ma labangso along kethek abangke totally neli ahin pen epu dam abangke Elwin Teron punoi, Jotson Bey punoi lake 100% along ke 50% ta soteng ke avedetlo, pho masi phodunde alangli sar J.I. Kathar along ke. Te alanglitum jongsi la-an kematha dam theklo, ba la-an kachini damlo pulo tangte kedamtang apor, kedamtang apor ASDC atum ruling kedo ahut kopi apotsi alanglitum hemprek van thekthedetlo. Te alanglitumsi hemprek kevan thek nai pen Sixth Schedule ajakong ta halaso si pangcho tekang pamesi paprai predet dengji. Pen 244A article ta implement pame pensi alanglitum lahai akam klem tekangsi non an ke rengdok rengni si kedolong nangpo. Te kopi apot pini an sitame ASDC asorkar le vang ta an thakthak, Congress asorkar le vang ta an thakthak, non kedobom a BJP sorkar le pu labang nanglithu muchot, labang ke power, council power anta pangbo-et atum abanglo labangke. Sixth Schedule ajakong anta paprai thulap atum abanglo labangke. Lasi ale ave amu vangve sorkar lake thom ke. Si non neli ahin pen kipu damji, nelitum APHLC ahin pen kipu dam abangke lahenlo. Regional party pusitame isi langdamang, kedamtang apor pen ke dolo sitame non abangke nanglitum chepaprai dak ta henonelo pusi matha damronglo. Kechepaprai nang abang lake ASDC ta amen chibi nangnelo, CPIML ta amen chibi bedenlo. Ilitum J.I. Kathar along le, ilitum asar J.I. Kathar nangkejapon along le, ilitum kengkam chejordun rong abang methumulo. Athema laso alam keklangpon ateng pulo tangte lahenlo. Kopi pusi ilitum labangso along ilitum lapuson chipinkhatpon nangkok ma, alam adim abangke lahenlo. Je ko-an ma nanglitum kelong nangji abangke, nanglitum abangke kedamtang apor MP election ta nanglitum result abang chechinilo, ko-ansi kelonglo. Laso ateng pulo tangte ilitum che plus en memulo. Vango ilitum dora pena. Anparta la chot ta kali, sala CPIML atum abang ta sonak thaklo. Nanglitum ko-an ma result kelong nanglitum masi chechinilo, neli nangpupelo. Chepatherak nangnelo lake ASDC ta CPIML ta. Si vang-etnon ilitum dora pet nang APHLC along. Sonak thaksi ason ason adharna kalili kalanglang ningje tap ningje phru alangli Jotson Bey klemrino pen klemkledet sita choklo alam abangke. Te halaso ahut ASDC dobom ahut ko-ansi keklemkle na lang ma, nanglitum ta ko-an ma keklem, lake nangtumsi chechinilo. Non rat athengno nanglitum press meet chipilo, paper media chipilo, social media along ta pilo, je halaso Jayanta Rongpi chokche, amuka Holiram Terang chokchedet, amuk halaso halason abang chokchedet. Lake non chepaklangji ta akam matha avelo, nangnelo lake rat ta nangchinilo, lake nangtum ke lake upai avelo, lake nanglitum ke lake chokchelo totally lake. Laso kechokchelo ajoine pensi ante nangli methang achechinilo ante ko-ansi nanglitum total vote kelonglo ASDC atum chiputha. Lasi laso longle nanglitum chibuji damo je angthek abang ke lahenlo. Si nanglitum aphan rat a-support avelo. Lahenlo neli nangpuji pu abang ke. Lasi nanglitum non alangli APHLC along pen manpeng kethenei alangli Sar J I Kathar non ilitum aphan nangkejapon along ke nanglitum dodun klimoi, lagilete thek-an sitame bidi suri arlo pen chipi chipajirtunoi, mate chingki chethan damoi. Ahokpet jongsi nanglitum kemesen aphan kematha, ahokpet jongsi jongjong nanglitum ning aklong pen kematha pulo tangte nanglitum press meet chipipe lapen rat angno social media along nanglitum alangli Sar J I Kathar aphan sorsar vanve lapen sorsar se. Sitame nanglitum aphan non ateng pulote nanglitum aphan nangkepaningje abang do lake. Lake pudak si keme. Nanglitum aphan nangkepaningje abang dolo, nanglitum aphan nangketoi abang dolo. Son athak si hala Elwin Teron sitame son athak lo. Alangli Elwin Teron sitame. Kaningje ta hala ta Sixth Schedule apot ta neli thang chinidamde abang ta pharele pharlo. Kachinidun ateng ta alangli kaningje ke. Pharele pharlo, aphi apot aphrang, aphrang apot aphi, kecheng pen kejut alam apot ta ho angbong lom chokchedet. Jo lapuson jo. Lasi alam abang nanglitum banghini Jotson Bey lapen Elwin Teron nanglitum alangli Sar J I Kathar aphan kesorsar abang ke nanglitum chokchelo. Non jongjong, neli jongjong chot ta kali lapen rat atum ta isi mathapon meme alam dolo. Penang an atum neliphan nangkipudun atum dolo je labangso alam pon paklangpontha. Lapen jongponvektha pu abang neliphan rat a-support bat dak neli along mane lamthe nangkele abang penang an dolo. Lasi neli ahin pen pini paklang nangkoklo laso alam. Je laso alamthe abang ke alangli Jotson Bey lapen Elwin Teron aphan abang ke ketoi abang do lapen amethang atum ale kelongji aphan. Amethang atum ale kelongji aphansi labangso alam ke lake kepangdak. Laso alam abang dak penang an atum mane kachinidam mate kemathadam dokoklo. Athema laso aphrang ko-an lone APHLC along pen alangli Sar J I Kathar, ilitum la Karbi akhei kereng nangji aphan ko-an ma klardak alam rat aphan pachinidet aphi, Sixth Schedule a-power nangpachinidet aphi, constitution aron lapu henlo, ilitum tribal a-power ajakong ke lason henlo, lapen autonomous council along autonomous a-power ajakong kopilo, lapen kopisi ilitum utilize unji ma, lapen labangso along pen achieve kopipisi achieve unji, kosonsi ilitum khei kereng unji, kosonsi Karbi akhei ladak kedo kethakpon unji ma, pen koson kopi aron selam unji ma, kopi alo, kopi aron lo, kopisi mane ilitum ladak council pen keklempon unji ma. Lahai angton pen than-ilo, thantuplo. Ningjelaplo, rat aphan pachinilaplo. Te laso pachini-et aphisi rat atum ke alanglitum abang ke amek keprang mante, aphrang chinidetlo mante. Lake manghu me alamlo. Te la-an kethek pulote aphrang pensi lahai alam ke keklang nangpo, rat aphan pachini nangpo, pachingthur nangpo, aron lason henlo. Labang kopi pulote alanglitum aphrang pen ningjedam thekthedet. Jasemet laso alam abang ke lasi alanglitum methang ale kacho-en lake pusi jongdam nangkokpo. Athema neli lethot sitame ningkan ko-an pen lone, ningkan ko-an pen le, ningkan pho throk ke neli political along klem unde pinlo ta non kedamtang ningkan 6 pen laso aphrang neli political along ke neli amat ta ASDC amonit lo. Lata chethandak si keme. Langhin constituency along neli ta CC along convener lo. Central Committee along convener lo, dak CC lo, Langhin constituency lo. Ante halaso ahut sitame keklem kedam nangji ko-an ma kepangtang nangji abang ke lake nanglitum si neliphan ta aphrang nangpinkhat lo. Te neli ning nangdo-unde no, neli nangdo-undedetlo. Nangli ning do tahai, alangli Jotson Bey abang ke. Neliphan ta neli mohor angtheklok nangli nangchini tahai. Lapen halaso ahut abang ke ilitum klem rapet, dam rapet, kadokave an abang ke ilitum along abang ke lalo Holiram Terang, lapen nangli Jotson Bey, anpar ke laso along dolang, Sar Joyento Rongpi, laso dunthu dothulang dak, kiba Ruby Kumar Phangcho sitame alangli CPIML pen sitame ihut isi penang an kachingki chethan long abang ke ilitum chingki chethan long rapet saidelo. Lapen labangso along dothang non abang ke Howraghat LA along MLA lo, kiba lo Dorsing Ronghang. Alanglitum sitame aphrang halaso ke regional ASDC along si dolo. Lake Dorsing Ronghang amat sita. Te ilitum klem rapet dam rapetlo halaso ahut ke. Te kopi pulo neli ta ining nangkephodunde nanglitum along labangso along keklem kedam chokche pu neli chini lor si neli labangso along ningkan 5 neli nohok tame mesen a-political neli thekdam longle amatsi neli nohok adunde. Pen nohok ta kengkam chejordunde. Te non lasi mesen kethekdam long along abang ke lahenlo, non APHLC political party alangli Sar J I Kathar ilitum aphan nangkejapon mesen pu chinisi neli daksi kengkam chejordun. Lasi nanglitum sitame isi matha ponnon je labangso apor ahut abang ke ilitum chingrumvek nangji lapen chingrumdunvek nangji. Lapuson ilitum kalilik kalanglang asorsar kepitap aret abang ke ilitum chokche. Pen nanglitum lake chokche lapen nanglitum sitame kachinine apotlo. Kedamtang sitame nanglitum aphan ke apor nangpilo ke ASDC aphan ta. Keklem si kethekthelo ke. Nanglitum ri chirungo cylinder de cholo un-elo thekthelo pura. Rat angno chethandak abang si kemelo ASDC along klem abangphu atum an a-leaders atum anta. Pen CPIML atum sitame nanglitum ta cylinder no thekthelo pura. Non BJP atum aphan aho or kipidun chot an avelo. Lake keche kebe Bihari Bongali aso atum aphan lake aho or kipidun chot anatlo lake. Si ale avelo lake. Lasi non ajat len punoi. Non BJP asorkar keklem abangthu lo ke totally condemn lo. Council ajakong anta ingbolaplo, council power konane, autonomous ajakong kopi koson one latum chichininedetlo, pen inglong akhei inglong arat aso aphan kerai nangji ajakong anta pavirlaplo. Sixth Schedule ajakong masi avedetlo. Lasi lahenlo don atum, isi Elwin Teron pen lasi Jotson Bey alanglitum la APHLC along alangli sar J I Kathar aphan, nelitum asar aphan alanglitum labangso nangkejongdun alam pusi neli ahin pen lamvoi kepithu lake totally alanglitum amethang ale kacho-en veklo lake. Pute laso aphrang ke alanglitum pi pulote ingsamri ke. Lake klardak alamlo, lake chinilor alamlo, lasi jongdak memulo. Lasi lahenlo, ilitum APHLC atum abangke non abangke dothip nangji, thakthip nangji. Tomon langno nangkejapji dopikji non apor dhu la Sixth Schedule alam pen, pine constitution alam pen, mate council along alam pine sonbak pen jo kaprek kaprek non ta lasi penang an nangkeklang do dak. Si laso along ilitum radet sitame kemanghu dam nangji thang alam ta ave. Ilitum ke, ilitum asar J I Kathar kosonsi ilitum aphan nangkejapon ma, lapen ari sangho atum, lapen labangso along kacherapdun kadokave women wings atum pen an sitame leadership abang ko-an tong ilitum along kedo lone lake hisap masi un-edetlo. Alanglitum ilitum a-leaders nangkejapon ateng le, ilitum rat aso atum abangke dodun thip nang, thakdun thip nang. Pen non BJP asorkar Non prapjin pen arong arong nanglutji don atum, chere mek-et tu labangke. Ason ason a-development ekopine ehem, ehem ho lahan an kachotun ahem along an latum nanglutji. Ephule phukong ta nangpo nanglangpilap tahai. Laso abangke lake vote nangkachohanglo. Mepik si latum nangchekrongji don atum. Si labang ta manghudun nangne. Lasi lahai ke ilitum kroidun nangne. Lapen alam arjunon, ihin arjunon, ihin patet plot non, inu ta. Si lapuson si klem nangji, lasi non upcoming election ajat pen noi, ilitum abangke chepahaivek nang, unless and until ilitum jongsi haihedet pulotangte ilitum akemang ta chunchedetpo. Lapen haihe pulotangte ilitum klem un-e. Lapen APHLC atum aphan, BJP atum noi, akaprek kaprek political party atum noi, ilitum APHLC atum aphan nangkipusir ra ke ali ave. Ephong ke nelitum aphan ta nangpahai tha he. Ephong netum chepahai lang he. Anle netum keklem, alangli Sar J I Kathar keklem pon chokche pulotangte, haidet aphi keklem pon chokchedet te la-an le sorsar non. Labangke ahokpet alam lo. La-an le sorsar non. Lalo. Lasi don atum, kadokave radet pusitame, komatma non la APHLC haihe angko kesorsar atum abangke lake kelunai atum lo. Lasi chepalu nangnelo, vangpet noi. Ilitum ladak klem rapet dam rapet nang. Lasi lahenlo don atum, non neli ahin pen kipu ponji ba pachini ponji pu abangke lahenlo. Si ilitum klem rapet nang, do rapet nang, dothip thakthip nang, kadokave ilitum APHLC arat atum aphan an abangke non neli lamthe ingtonte aphrang APHLC long live lapen tribal unity long live lapen Hemprek longle tik itum sang nangne. Lapen ilitum along jale nangkejapon akehai sar alangli J I Kathar ansose achethe pading nang pen ansose ilitum aphan nangpajapon pamesen nang, lasi Arnam ahirjume ilitum hangpi hurlo nang, lapu-an si neli lamthe ingtonpon-ikoklo. Kardom.